Issue ko na tayo, yes, maybe. May panggap tikid daw ngamin the executive branch of government nga at pa supplemental budgetan tayo. Ket there are two sets ko na the supplemental budget number 5 and supplemental budget number 6. Ket I was waiting for its approval. To'y namotibiyang napantay nakipag-atendar. Baka ket di masapol ti tulong nga mangdependar. So, hindi adda kam ijay, alaket imbagak met te bukod ko nga panunutan may panggap ka daytoy. Tatoy namotibiyang aket adda damat digitay gagam tayo nga may implementar nga projects o programs iti gobyerno. Haan met nga ibagatay ko mga gati nag-riririan awan di jay met kati no di kati. It was a constructive argument lang nang runa ta rainwar di kitay napipintas met questions issues. And I know that we were able to answer di kitay in raised nga questions. Di kita iti napasamak iti kalman iti Sangguniang Bayan Session Hall. Hopefully, ma-approve to no Lunes. So iti daw-dawat mo ti kayat namat agad adadamat ko man digiti ma-implement programs amo tayo no addarugyan tayo nga programa. It needs funding. Yes. Supplemental ko na tayo because adada digiti datuma nabati nga haan nga usar. Digiti mat daduma ket nabati pa lang idi nga savings. Okay, sir. Ket digitoy may ibagak, for example, is makita tayo nga ag-deteriorate detoy municipal hall tayo. So may sa deta nga papintasan tayo kuma. Okay, sir. Not necessarily nga there will be major changes in our municipal building, but we have to put napinpintas nga po yan. And sa pay about the town plaza. Yes, sir. Ken no iti munisipyo adda DJ genset tayo, generator set tayo. But haan tayo nga mapagsugod iti amin no kastoy nga at the brownout. Yes, sir. We are spending about 120 nga kilowatts. Okay po. Tilaang generator tayo laang is 75. So di na kaya So talaga. atrasado. Yes, sir. Ken may sapay, syempre adda ti uneg ngamin ti mismo nga municipal hall. DJ genset. Yes, sir. Iso nga no naringgor hantay mo't makaobra. May, dati asok na adda ti uneg. Iso nga irwar tayo mga ramid tayo dati electrical room ken genset room na. So adda gastos tayo. Yes, Kagumatang tayo ti dakdakkel nga genset. Kastamot den digiti electrical wirings na umatidtog. Iso digidjay amin iti dadduma nga gapunan no apay nga nagpa-supplemental tayo. Also with the ongoing nabayagan nga municipal multipurpose building tayo diti Barangay 12 kayat tayo maten nga mailepas. Isot na isa nga gapuna nga in supplemental budget tayo daytoy kayat tayo nga mailepas maten tapno mausar maten. Yes. So anong to dagiti agyan dito, sir? Nga Dijay, department. Tinto agyan ni Jai ket the second floor will be used by our legislative department. Okay, sir. At danto Jai tinalawlawa nga session hall and po. offices dan. They will be occupying all of the second floor. The ground floor at danto deti makon ko ng one-stop shop tayo. At danto amin digiti may kami produkto tayo, sir. Agencies ijay to or offices ijay to. Mm. And then the third floor we will have a air-conditioned function hall. Ijay third floor na. Nga mabaling nga upaan. Mabalin na paupaan tayo. Nga dagdag income to. No kwa iti munisipyo. Okay, sir. Sir, adan sa pwede iti nagbalin nga panagsisinukat tayo iti kapampanunutan about kaya iti pan nakagabor iti nagatang nga lote iti munisipyo tayo nga dahil iti circuit sigon ti may isang agpampanday linteg ket mauray kuma
from the DAR dito about ipan nakagabornan. Ti mismo nga kid daw iti Sangguniang Bayan ket adda kuma DJ jurehaan nga written no di ket Yes ti po. whatever nga i-answer da di ket apo nga DAR officials ket imbaon da isoda itay bigat. What I was telling ket no adda pa nakabalin na since this is not a requirement mat iti pa naka-approval ti supplemental budget. Okay, sir. Aprobaran dalat ta DJ budgeten for that purpose. Ta ikarimet iti mismo nga executive branch nga saan mimet nga obraen tay madi Okay, kuno sir. illegal Oo. as the case may be. So if it needs for us to have a dark clearance prior nga magaburan, then we must have to comply first kadigitay. Kayat ko nga ipadamaga po nga daytoy nga gabor nga ibagbaga tayo. Haan nga daytoy magaburan jay the whole 4.8 hectares. Tilaeng magaburan na po daytoy laeng igid iti National Highway nga datin nga adda ket ti gabornan. Okay, Idi pe lang sakto nga nagatang iti munisipyo. Dito'y lumalaod kalat basit dati medyo umunagan ket isot pagtalinaadan iti danumen nga kakangkongan di jay. Ket i-extend telat basit. Total, it is still under the enacted ordinance which is the comprehensive land use plan. It is still within the 150 meters. Di nga 150 meters nga kuna tayo nga declared as a commercial zone. So adda pe lang ijay. Yes, sir. Saan tayo nga mapan kadete mamulmulaan iti pagay. Because we also declared the chunk, the big portion of it, about more than 4 hectares, nga demo farm iti iling nga San Nicolas. Ket madama nga mamulmulaan di jay apo. Iso nga haantay nga gaburan di jay. Aging gana nga hantay nga makaala iti dark clearance. Also, kadete kayat tayo mat nga patakderen to no anan to iti pagsasaritaan di kiti apo nga opisyales iti Sangguniang Bayan. Ket mapunduan to no addan to man. Yes, Kasi sir. apo. So kahit nga sawon, sir, haan nga mausar dito nagata nga lote iti pan nakaiyalis dito municipal hall ti San Nicolas no diket ada digitay kalikagom tayo mat sir nga mabalin nga patakder karay tinagatang, sir. First of all, na-ordinansaan dito as a government center. Yes po. Haan nga dito, haan tayo nga kayat nga awan maipatakder nga government buildings. Okay. No diket di, we are merely suspending its implementation for the simple reason nga awan mo't pundo na. Awan mo't pangalaan tayo ti pagpatakder. DJ Gabora po, it's a small amount laan. Nga pagaburan tayo laan, tapno mausar tayo. Itata pagperyaan. Alakit no kas pagarigan to, addan to dete umay ag-offer no anaman ti kayat na nga invest pagsasaritaan to iti Sangguniang Bayan. Ken iti opisina ti mayor. Kas lang mano iti nailata nga pundo na, sir. Dito pan nakagabor iti karete nga portion, sir. Actually, past administration tinangilatang okay. dayto. So, It is only implementation ti obraek lang. Nangilatang da iti 2.5 million Okay po. and then another 6 million and then ninayonan tayo lang ti 1 million. Okay. So, dijay, tilang ikid-kid daw tayo numotibiyang ket dijay ngamin 6 million idi, ganinayonan tayo iti 1 million, dati ngamin day tapo, ket adda iti trust fund dijay nga kwarta. Isu nga adda resolusyon iti Sangguniang Bayan idin, past administration. Ngem, gapot at ti findings iti Commission on Audit, nga dijay haan nga dapat nga adda iti trust fund no di ket di adda kuma iti general fund. So what the local finance committee did through the resolution mat lang for the closure of the bank account on that certain trust fund, the opening of another bank account on the general fund for that purpose kunak kuma ket in transfer tayo nga rod digit trust fund na pan iti general fund. That's why it needs itata iti ordinansen. So, but the spirit is still there.
the same pala ang iti kapampanunutan ti past administration ken ti present administration. Nanayonan lang basit ti one. Okay po. So, sir, any message or ipadanon tayo kada iti kalugaran tayo tapos hindi ka sakit dagito yung tumtum parang issue manipod iti past administration ken iti present administration may sa tayong mga mo at the same time ni pakaamo iti tattao, sir. Una po, to'y no motibyang no may panggap iti panakaiyak karot ti municipal hall itjay itatta po ket saan kung nga kaya. Dayta iti maibagak. Yes, sir. Ti puon ken gapuna umuna agad awamot pondo. Okay. Nga mangipatakder tayo. Adot manggura pay ket di kanyak ta isot ibagbagak di jay utang. Ket apay makagurada ket ibagmatmatlat podno. Yes, sir. Ket no umutang tayo manan di adadaman nga dakdakkel man ti bayadan tayo. Ket naimbag ko no adda income na nga dagos dayta nga nagatang yung awan met. Isu nga ti aramidon tayo no motibyang ket no adda pa nakabalin na juray agin income ko malat sang kabasit. That's why my first mandate for that ket nagbalin nga demo farm. Tama din pod idi na ginatang ti munisipyo. Haan nga namulmulaan di jayan. Isu nga pinamulaan ti no motibyang. So tigay tayo, sir, habang nagatang ada iti adda ko ma-income na mo sa tapno kabasit. ada iti mainayon. Tapno mainayon nga pagbayad tayo. Ako, Okay, iso nga digit ay daddo mahandak sa maawatan. Oo. Iso nga pagaburan tayo man basitan because on that portion nga commercial kasi itata paupaan tayo kadigit ay agperya. Di addaman sang kabasitan nga mangtulong kadigit ko ma. Di jemot lang ket. Awan mo't sa bali nga gagamti no mo. So digiti hanpi nga makamumano kadi pagbayad ti LG sa Nicolas iti may nga bulan iti ka-rating nga utang, sir. According to our annual budget, tinaka-program itatta nga 2025 is 18 million 18 million for per this month. year, Okay. 2025. Ay, so DJ 18 million is may nga tawon, sir. May sangatawan, DJ Okay 18 po. million. Because 10 million comes from the development fund, Okay po. and then the 8 million comes from the general fund. Okay, sir.